Parlamentu Nasionál triste ho desizaun tribunál ne'ebé aplika termus identidade da rezidénsia ba Katir, ba arguidu komete droga. Talvés pena leve tanba komete husi família governante no polítiku balun. Maibé kazu droga husi ema ki'ik, ezemplu hanesan juga gama tama kadeia to'o mate. Lamentasaun ne'e hato'o husi vise bankada CNRT, Patrocínio Fernandes, iha Parlamentu Tersa ne'e katak nia preokupa ho droga, i preokupa liután bainhira prosesu ida flagrante delitu, tribunál hola desizaun liberta ema sira-ne'e ho estatutu TIR. Ida-ne'e desizaun tribunál, sira mak hatene lei no artigu hotu, maibé nu'udar reprezentante povu triste uitoan ho desizaun ne'e. Preokupa liután bainhira prosesu ida flagrante delitu, tribunál hola desizaun ba liberta fali ema sira-ne'e ho estatutu de TIR. Prontu, ne'e desizaun tribunál nian, sira mak hatene lei, sira mak hatene interpreta artigu, buat sira-ne'e hotu, mas nu'udar reprezentante povu ida, ha'u triste uitoan ho desizaun ida-ne'e. Droga ameasa boot ba juventude sira-nia futuru, i perigu tebes. Tanba ne'e husu ba governu, Polísia Nasionál Sientífiku Investigasaun Kriminál atu sériu tau atensaun ba kazu sira-ne'e. I husu atu prosesu ba kazu droga ne'e ho transparénsia ba povu tomak no públiku bele akompaña. Tanba iha arguidu balun polísia kaer dala rua ona, maibé depois livre nafatin. Nune'e mós deputada husi bankada CNRT, atuál Komisaun A trata asuntu konstitusionais no lejizlativa, Carmelita Moniz hateten, Timor iha lei kona-ba kombate tráfiku i konsumu ilísitu de droga. Ita implementa lei ne'e didi'ak, konsekuénsia mak ita lalika hakfodak, iha tempu badak ou ba futuru tan, se ita hanesan ne'e beibeik, ita sei sai fatin ba tránzitu de droga. Fatin ida-ne'e. Ita sei sai fatin ba tránzitu de droga, tanba drogadu sira sei hili liu, ema sei hili liu, ema sira be halo tráfiku de droga. Sira sei hili liu fatin ida-ne'e sai tránzitu de droga, ita kaer ne'e tanba ita-nia lei ne'e másimu da pena ne'e só 30 anos de'it. Deputada ne'e husu Ministériu Públiku se bele halo rekursu ba medida de koasaun ne'ebé juís fó, tanba ema hotu hatene no akompaña jornais sira katak balun komete ba dala rua no polísia kaer dala rua ona, maibé nafatin hetan aprezentasaun periódika. Nia mós husu ba joven timoroan atu iha konsiénsia, tanba nasaun ne'e futuru iha joven sira-nia liman. Guilhermina Franco, STL News.